Deco, dobro došli na dečje priče za male mozgiće. Čarobna dolina, u mirnom selu, okruženom zelenim livadama i šumama, živela su trojica najboljih prijatelja, Petar, Miloš i Ivan. Svakog dana nakon škole trčali su kroz polja i šume, istražujući prirodu i tražeći avanture. Njihovo omiljeno mesto za igru bila je stara napuštena koliba na kraju sela. Koliba je bila okružena divljim cvećem i velikim hrastovima i izgledala je kao da krije mnoge tajne. Jednog popodneva, dok su se igrali u blizini kolibe, Ivan je otkrio staru kartu u potkrovlju. Karta je izgledala kao da vodi do skrivenog blaga. Pogledajte ovo. Možda postoji skriveno blago u našoj dolini, uzviknuo je Ivan, uzbuđeno pokazujući kartu svojim prijateljima. Petar i Miloš su odmah bili zainteresovani i odlučili su da slede kartu kako bi pronašli blago. Prateći staru kartu, dečaci su krenuli na put kroz selo. Karta ih je vodila kroz livade, preko malog potoka i kroz gustu šumu. Na svakom koraku su nailazili na tragove i zagonetke koje su ih vodile dalje. Na primjer, morali su da pronađu najveći hrast i pređu 7 koraka prema suncu. Dečaci su uživali u rešavanju zagonetki i otkrivanju novih delova svoje omiljene doline. Ubrzo su stigli do malog brežuljka, gdje su pronašli drvenu kutiju zakopanu ispod velikog kamena. Otvorili su kutiju i u njoj našli stare medaljone i rukom pisano pismo. Pismo je pripadalo starom seoskom pričaocu koji je voleo da pravi igre i zagonetke za decu. Vi ste otkrili moju posljednju avanturu, pisalo je u pismu. Ovi medaljoni su nagrada za vašu hrabrost i snalažljivost. Uživajte u igri i čuvajte prijateljstvo. Dečaci su bili oduševljeni otkrićem. Svaki je uzeo po jedan medaljon, a pismo su sačuvali kao uspomenu. Shvatili su da je prava vrednost blaga u zabavi i prijateljstvu koje su doživjeli tokom potrage. Vratili su se u selo s osmehom na licima, noseći medaljone kao simbol njihovog zajedničkog iskustva. Nakon ove avanture, dečaci su nastavili da istražuju svoju dolinu. Pravili su svoje zagonetke i skrivali blaga za druge decu iz sela. Čak su počeli da organizuju male seoske igre i takmičenja, inspirisane starom mapom i pismom. Njihovo selo je postalo poznato po dečjim avanturama i prijateljstvu. Petar, Miloš i Ivan su naučili da su prave vrednosti ne u materijalnom bogatstvu, već u deljenju sreće i radosti sa drugima. Njihova igra, Čarobna dolina, postala je tradicija koju su prenosili i na mlađe generacije, osiguravajući da prijateljstvo i avantura uvek budu deo života na selu. Zaključak priče. Ova priča oslikava život dece na selu, njihovu ljubav prema prirodi i igre i važnost prijateljstva. Kroz istraživanje i rešavanje zagonetki, deca otkrivaju radost zajedničkih avantura i stvaraju nezaboravne uspomene.